Айан суол тэрилтэ Иэйэ иригэр уотугар 10 километрдаах асфальтааһын үлэтин ыытар. Онтон быйыл 5 километрин бүтэриэхтээх. Бу күннэргэ 2 аҥаар километр бастакы бүрүөһүнүн түмүктээтэ. Сунтаар улууһун федеральнай суола үгүһэ асфальтанан эрэриттэн айанньыт дьон олус үөрэбит. Бу киин суоллары Күндээдэттэн Уустуйаҕа диэри айан суол, онтон Сунтаартан Миирнэйгэ диэри Сунтаар автодор тэрилтэлэр көрөллөр-истэллэр. Быйыл айан суол Сиэйэ суолугар асфальтааһын үлэтин ыытар. Ди бу асфальтга алтыс күммүт буолар. Уонна бу билин үс каток бар, биир укладчик, биир трактор уонна 5 массыына асфальтаҕынан куталлар. Быйыл 5 километр барыахтаахпыт, а так 2 сылга 10 километрден. Айан хуол ааттаах, хуоллаах тэрилтэҕэ элбэх устудьуон практика үлэтин барар. Бу сайын уонча устудьуон практикаланар. Суол-иис үлэтэ хаҕылныаҕыттан бүтүөр диэри сылдьан элбэххэ уһуйуллаллар. Дорожный мастер буолуохтаахпыт. Онон буоллаҕына биһиги үлэбит эппиэтинэстээх. Биһиги геодезиянан, нивелирынан тугу хуол устун буоллаҕына туохтар дабыт. Стойканнан 3 миллиметрэлээх струна 5 метрэ буола-буола онтукайбытын тардаммыт хуол уровенин көрөбүт. Төһө көнөтүк туох да долгуна суох буолбатын курдук билигин буоллаҕына бу ол оннук тардаммыт биһиги оннук үлэлии дьабыт. Иллэрээ ылбыт эриттэ Уустуйа суолун асфальтаабыта. Ону кытта Бүлүүгэ, Дьөккөн Хампай кардыгар 11 километрдээх суолу оҥорбутун айанньыт эрэ бара хайгыыр. Суол олох тымыра. Онон хуоппардар уонна айанньыттар суолбут тупсарыттан астынабыт. Элгээйиттэн түбэ дьархаҥачы бараһыртыбыт, онон баран исэхпитин бу хуол хаҥа асфальт тураллар оҥоро тураллар боруоста үчүгэй баҕайы көбүс көнө хуолунан туох даҕаны нэксиэтэ хуоҕайыннаан иһэбит. Быйыл Баһылай үрэҕиттэн Түбэ Дьаархан аартык суолугар диэри асфальтаныаҕа. Онтон эһиил бу үлэ Комсомол ферматыгар тиийиэҕэ. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар, Сиэйэ.